Tras encender la máquina, encender el aire comprimido, darle al botón de on, tenemos que hacer la búsqueda de cero, que estaría en manual y búsqueda de cero. Y aquí tenemos dos opciones, sería darle a todos y haría todos los ejes, incluido el carrusel, o hacer X, Y, Z y darle al verde. En este caso, el de dar X, Y, Z y darle al botón verde nos borraría estos ceros activos. Así que primero voy a hacer dándole a todos. Para eso primero tenemos que haber quitado la fresa. Así que búsqueda de cero, todos y verde. Ahora mismo tengo puesto una fresa y va a dar un error. Ahí está el error. Este es el error que nos da 20 eje Z inhibido. Por lo tanto, guardo el carrusel, abro la puerta, quito la herramienta con este, cierro la puerta y repetimos todo. Así que búsqueda cero, todos y verde. La otra forma sería darle, volvemos, manual y búsqueda de cero, X, Y, Z y el verde. Pero así perderíamos el cero activo, se nos queda todo en cero. Ahora vamos a hacer el cero pieza. Salimos y sería preselección. Pero primero tenemos que poner una pieza y una fresa. Así lo voy a poner. Medición, pero antes de medición en MDI. Aquí le ponemos los valores que queramos. Por ejemplo, T1, D1 y verde. Y ahora el cambio de herramienta, ¿no? M6. Bueno, le he puesto M6 y dice que está en posición. Por lo tanto, me salgo, me voy a... ¿Me salgo más? A tablas, almacén de herramientas, y dice que la T1D1 está colocada, pero no lo está. Por lo tanto, voy, le doy a modificar, y luego que la herramienta 1 está en el puesto 1. Así que desaparece de arriba, la herramienta activa, y todo el carrusel tiene herramientas. Escape, vuelvo a manual, MTI y de nuevo T1, D1, M6. Ya está cambiando. Ahora tenemos que calibrar la herramienta, en este caso una fresa. Así que escape y tendríamos dos formas para calibrarla. Una, si es una herramienta única, nos valdría con poner que no tiene compensación de longitud en la G43. Y la otra, en caso de tener más de una herramienta, les pondríamos G43 en el programa y en la compensación. Así que nos vamos a imaginar que es el segundo caso. Por lo tanto, voy a MDI, de donde he salido, y pongo G43, que compensa la longitud, y verde. Le doy revoluciones, S1000, verde, y podría darle, saliéndome de este menú, la M3, M5, que es el stop, o M4. Así me salgo y le doy a M3.
y con los cursores lo desplazamos, bajamos en Z, movemos la X, la Y, y vamos a tocar. El radio que tenga, si queremos ir al medio, y el radio, la herramienta. Así que abro la puerta, mido la pieza, que serían 86, su radio, 43, y el radio de la herramienta, que es 4, 43 y 4, 47. Sería preselección, X, menos 47, si no me equivoco. La Y lo mismo. Ahora, para mover la X, en vez de darle a X positivo, le pone MDI X0, que irá con esta velocidad. Ahí están, X0 y 0. Revoluciones, y bajaré la Z hasta tocar. Ya ha tocado, preselección, Z, 0, Enter. Pero con la compensación de la herramienta, con G43. La G43 la vemos aquí. G0, G17, G43. Subimos la herramienta. Ya tenemos puesto el 0 de máquina, el 0 pieza. La medición, como solo hay una, no necesitamos cargar más herramientas. Solo sería cargar la Z, porque la X y la Y es la misma para todas las herramientas. Para simular un programa, después de que en manual hemos puesto la búsqueda de 0, preselección, si fuese necesario medición de más herramientas, pues simular aquí. Ya hay algún programa editado, la edición es como con otros softwares, nos metemos en simular, buscamos un programa, y a simularlo. Gráfico, zona visualizar, gráfico, zona visualizar, bien, bien, por ahí, a ver qué pasa. Ya ha terminado. Tipo de gráfico, 3D, verde. No se nota mucho, pero es un hexágono. Hace un hexágono exterior. Y lo siguiente sería ejecutar. Sería ejecutar el mismo. Empezaríamos desde la T6, desde la primera, desde que pide un cambio de herramienta a la T6, aunque lo hemos calibrado a la T1, pues si no se la cambio. Editar. Edito este. Me voy a la T6. Modificar. T1 y clear. Aquí ya dice en el texto que tienes una fresa de 20, aunque esta es de 8. Para simular una vez es suficiente. Tampoco buscamos ahora la perfección. Si quisiéramos ver el corrector de la T1, a ver qué es lo que tiene, dice que es de 5.
Pues como tendrá el programa de compensación de herramienta, pues lo voy a modificar. Voy a decir que es de 4. Radios de 4. Crear. Y la herramienta con la longitud dice que está en 65, bueno, 5000 y pico. Eso lo calcula él porque hemos puesto G43. Así que está bien. Ejecutar. Esta será la pieza. Y le damos a marcha. Sería el verde. Como en otros de Fagor, si queremos parar sería el rojo, sería una pausa. Si queremos volver a arrancar sería darle de nuevo al verde. Si quisiéramos resetear el programa sería rojo y 2 veces al reset. Estamos empezando desde la T1, desde la primera línea. Pero si quisiéramos empezar por otra, seleccionaríamos el bloque. Elegiríamos el que quisiéramos. Enter si es de aquí. Si no queremos eso, daremos selección bloque, primera línea y verde. En tablas podemos ver los orígenes, desde G54 hasta G59, los podemos modificar, podemos cambiar los números, darle a Enter. En tablas también tenemos los correctores, podemos ver la herramienta T1, a ver qué D1 pueda llegar a tener, ¿no? Pues el radio, la longitud y los desgastes de corrector de radio y de corrector de longitud. Dentro de tablas también puedes ver las herramientas, la herramienta que es, la T1, el corrector que tiene, el D1, la familia que es y el tipo. El almacén de herramientas, aquí podemos ver cuál es la herramienta activa y si no nos gusta, o si no es la herramienta que tiene que tener ahí puesta como activa, la podemos llevar a su puesto en el carrusel. Así que esta, la que ahora mismo tiene activa, la puedo quitar. Manual, abro la puerta. Quito la herramienta. Y volvemos al mismo sitio. Tablas, almacén de herramientas y tiene una herramienta como activa. Y no es cierto, porque si no, no estaría aquí. Así que se la quito. Aunque la tiene como activa, se la quito. Le modifico el puesto 1 y digo que está en la herramienta 1. Le doy a modificar. Le digo que en el puesto 1 está la herramienta 1, Enter, y desaparece como herramienta activa, ya no lo es. Y ahora supone que en todos los puestos del carrusel hay herramientas. No tiene por qué ser verdad, pero lo supone. Le damos al botón de editar, elegimos un programa, o si no, escribiríamos un número, pues 0000, Enter. Se escribe normal como todos. Si queremos editar, le damos a editar, lenguaje CNC, y empezamos a escribir, pues G0, X20, Enter. Para otra línea, si quisiéramos tener GoTo o parámetros de ese estilo if, ¿no? Tendríamos que dar a Shift, paréntesis, y a partir de ahora se nos despliega ya un menú que nos da distintas opciones de GoTo, repetir, sí y otras tantas, ¿no? Más llamadas a subrutinas, todo eso. Y luego se cerraría con otro paréntesis. Por ejemplo, un programa que ya tengamos hecho, me salgo de este. Este ya está hecho, ¿no? Aquí tenemos paramétricas, si... Vale. Así sería como se visualizaría una línea con GoTo. Modificar, sea paréntesis, no tiene más complejidad.
Si lo que queremos es borrar alguna línea, pues le damos a borrar bloque, desde el inicio del bloque hasta el final del bloque. Es la misma línea. ¿Está seguro? Enter. Voy a dar a escape. Si queremos borrar un párrafo, sería borrar un bloque, desde el inicio del bloque, le selecciono dónde, final del bloque, y me borraría ese párrafo, que tampoco quiero. Si queremos borrar desde aquí hasta el final, sería borrar bloque, desde el inicio de este bloque hasta el final del programa. Escape, tampoco quiero. También se puede sustituir de la misma manera. Copiar. Para borrar un programa, le damos a utilidades, seleccionamos el programa que queramos, ese, le damos a borrar. Entonces se puede copiar, renombrar, borrar. Enter y lo borra.